Iha tinan Jubileu Esperansa nian, Krús Joven Internasionál no íkone husi Na'in Feto Salus Populi Romani mai vizita rai doben Timor-Leste hodi lori bensaun no grasa oin ba kreda no nasaun Timor. Krús Joven Internasionál akompaña ho íkone husi Na'in Feto Salus Populi Romani nian to'o iha Timor-Leste iha sábadu, loron 23 fulan Agostu, tinan 2025. Krús Joven ne'e nu'udar símbolu ba Jornada Mundiál Juventude nian. Krús Joven Internasionál fó husi Papa João Paulo II ba foin-sa'e sira iha enserramentu tinan jubileu iha loron 22 fulan Abríl, tinan 1984. Santu Padre entrega ai-krús ne'e ba joven sira ho nia aas metru 3.8. Santu Padre la hanoin atu fó de'it ba foin-sa'e sira iha São Lourenço, maibé fó mós ba foin-sa'e sira iha mundu tomak. Hahú husi loron ne'ebá, ai-krús ne'e sai símbolu ba foin-sa'e sira-nia devosaun ba Kristu, no akompaña nafatin enkontru foin-sa'e sira no Santu Padre iha loron mundiál foin-sa'e sira nian iha nasaun hotu. Nune'e ohin loron krús ida-ne'e duni mak mai vizita Timor-Leste, ne'ebé akompaña husi íkone Na'in Feto Salus Populi Romani, katak Maria Salvasaun ba povu Romani nian. Loron 23 fulan Agostu tinan 2025, Timor-Leste marka tan istória foun, tanba bele hetan vizita husi Krús Joven Internasionál, ne'ebé akompaña husi íkone Na'in Feto Salus Populi Romani. Vizita Krús Joven Internasionál mai Timor-Leste ne'e akontese tanba pedidu direta husi Konsellu Episkopál Timorense, no hetan resposta husi Komisaun Koreia do Sul, nune'e iha loron 23 fulan Agostu tinan 2025, Krús Joven Internasionál vizita duni rai doben Timor-Leste, ne'ebé lori husi nasaun Koreia do Sul. Vizita Krús Joven Internasionál iha Timor-Leste ne'e nu'udar momentu grasa no bensaun ba sarani Timor-Leste. Ita haree husi esperiénsia tinan kotuk, Papa Francisco mai vizita Timor iha dia 9 ba to'o dia 11, ba to'o la'o di'ak. Espera ho vizita Krús Internasionál ida-ne'e, atu ita ninia lori netik buat ruma mai ita, liuliu ita ninia fiar ne'ebé. Katak ita rasik mak tenke dezenvolve ita ninia fiar, tanba ne'e ita buka ho korajen atu hakbesik ba krús i mantein nafatin situasaun ida ne'ebé hanesan bele dehan situasaun ida ne'ebé di'ak, atu nune'e iha matan públiku ninian ne'e, matan mundu nian, atu labele fó pontus negativu ba ita. Tanba ne'e ha'u hanoin ita agora daudaun ho vizita krús ida-ne'e ne'e, espera hotu-hotu bele partisipa ho di'ak tuir sarani ne'ebé di'ak. I depois bele lori valór mós ba ema seluk, nune'e ba mundu, nune'e ba ita ida-idak, husu nafatin atu ita reza, tulun malu nafatin, atu ita ninia eventu vizita Krús Internasionál ne'e bele la'o ho di'ak, lori mensajen ne'ebé di'ak ba, em termu ita, mós ba ema hotu-hotu. Bainhira Krús Joven Internasionál to'o iha Aeroportu Internasionál Comoro, sarani sira simu ho kultura Timor nian, iha ne'ebé sarani sira simu ho lian dadolin, hananu tradisionál, tebe-dai no bidu, hodi fó benvindu ba Krús Joven Internasionál no íkone Na'in Feto Salus Populi Romani, ne'ebé entrega husi delegadus nasaun Koreia do Sul ba kreda Timor. Di'ak, mai partisipa atu simu Krús Joven Internasionál, tanba hetan konfiansa husi Dioseze Baucau, katak atu simu kultura, entaun sira entrega ba iha Brigadaria Viqueque mak responsavel ba kultura, hodi simu benvindu iha Krús Internasionál iha Aeroportu Nicolau Lobato. Sin, hanesan foin-sa'e ida, timoroan, sente hanesan kontente tebes, bainhira rona informasaun katak husi Vigararia Viqueque, Dioseze Baucau nian simu responsavel ba iha kultura, entaun ha'u sente hanesan foin-sa'e ida, ha'u sente hanesan kontente tebes. Ha'u sente hanesan Cruz Joven ne'ebé, Cruz Joven Internasionál vizita iha Timor-Leste, iha belun joven barak maka hakarak atu partisipa, maibé hanesan tempu ba sira, maka fó tuir de'it husi sira-nia parókia katak partisipa sei ho ema na'in-haat de'it husi kada parókia. Ne'ebé ha'u sente hanesan ba joven sira husi Timor, timoroan sira sente hanesan sira kontente ho prezensa Cruz Joven Internasionál iha Timor-Leste. Hanesan foin-sa'e, hakarak konvida ha'u-nia belun foin-sa'e sira husi dioseze tolu, la'ós ba iha husi parte igreja nian de'it, maibé iha parte governu nian mós hotu, katak Cruz Joven Internasionál ne'ebé prezensa iha Timor-Leste, hanesan mós prezensa Jesus nian ne'ebé prezensa iha Timor-Leste. Entaun, ho neon ho laran konvida ita-boot sira hotu, sarani sira hotu, sarani dioseze tolu nian, atu nune'e partisipa iha vizitasaun Cruz Internasionál mai iha Timor-Leste. Ita bele hasa'e ita-nia orasaun, ita-nia venerasaun, tuir fiar katólika nian. Hafoin liu tiha oras balun, ekipa sinodál hamutuk ho padre, madre no mós sarani sira hala'o prosisaun hodi lori Cruz Joven mai iha Igreja Katedrál, hodi sarani sira bele hala'o venerasaun ba krús, tuir oráriu ne'ebé mak prepara ona husi ekipa komisaun organizadora. Sente orgullu tanba Cruz Internasionál bele mai vizita rai doben Timor-Leste ida-ne'e. Atu nune'e bele dada no halibur povu Timor no liuliu parte juventude sira. Parte Cruz Joven nia vizita ida-ne'e atu nune'e bele halibur Kristu nia domin ba ita hotu. Atu nune'e ita hotu labele kria de'it problema, maibé oinsá hatene unidade, atu nune'e ita bele hamutuk foti ita-nia rai doben Timor-Leste ida-ne'e ba oin. Juventude sira, oinsá ita labele kria hela de'it problema ba ita-nia nasaun, maibé oinsá ita bele harii pás no unidade, tanba husi parte relijiaun halibur ita dala barak ona husi parte vizitasaun Amu Papa Francisco nian, no mós agora daudaun Cruz Joven mai tan iha rai Timor ida-ne'e atu nune'e ita bele iha unidade ne'ebé di'ak ba ita-nia nasaun. Sentimentu, Cruz Joven ne'e foin mai Timor-Leste primeira vez, ami kontente tebes tanba Komisaun Internasionál katak, dehan katak ami tenke kultura husi Viqueque tenke simu ho Cruz Joven Internasionál. Ne'ebé ami prepara kultura iha Vigararia Viqueque, parókia lima, maibé parókia rua, Uatulari ho Uatucarbau, la partisipa, maibé Lacluta husu ho Viqueque. Kultura husu nian, ami uza ho letra, Cruz Joven Internasionál, Viqueque maka uza Bem-vindo, Lacluta Timor-Leste. Komisaun Vigararia nian, ami hamutuk kultura iha Lia Dadoli, Tebeliku ho Tebedai. Cruz Joven Internasionál sei hela iha Timor-Leste durante semana ida, ne'ebé hahú husi loron 23 fulan Agostu to'o loron 30 fulan Agostu. Durante prezensa Cruz Joven Internasionál iha Timor-Leste ne'e, sei vizita mós Dioseze Maliana durante loron tolu, hodi hamutuk ho sarani sira iha Dioseze Maliana. Hafoin ne'e, iha loron 29, Cruz Joven Internasionál akompaña ho Cruz Joven Nasionál viajen husi Parókia Bobonaro fila mai Dili, no Cruz Joven Nasionál liu ba Parókia Remexio, no Cruz Joven Internasionál hela iha Sé Katedrál Dili, no iha loron 30 fulan Agostu, Cruz Joven Internasionál sei kontinua nia vizita ba nasaun Tailándia.